Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе чун куьгьне Сийидрин хуьре алай бинедал атанва ва и кардин тахсиркарни язва яргъал Тюменский областда, Нижневартовск шегьерда яшамишзавай чи ватанэгьли, районэгьли, ана вичин саки чӀехи яшайиш, уьмуьр тухунвай Рамазанов Нариман Рамазанович, гьамни 38 йис я ада яшамиш жез, уьмуьр кутуна, хизанар кутуна, гзаф юлдашар, чи ватанэгьлияр гьана кӀвалахрик кутуна, вичин мумкинвилер хьана адаз вичин бубайрин ерийрал чан хкиз кӀанзава, ина са кьадар кӀвалахарни авуна ва гьа и кӀвалахар мадни ава. Къе и чи съёмочный группадихъ галаз Кьасумхуьруьн телевидениедин атанва райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Сабидинович Оруджев, Кьасумхуьруьн кавха Далгат Бабаев ва адан заместитель Фазил Мамедьяров ва чи оператор Муса Борисович Мусаев. Гьуьрметлу тамашачияр, чна куьн танишарда къенин чи передачадин игитдихъ галаз. Нариман стха, чаз къе куь хуьруьн тарихдикай ихтилат авун кӀанзава, вучиз лагьайтӀа куьгьне хуьр алай чка саки чир жезмач, ина чаз аквазва къванер чкӀанвайди. Са тӀимил тарихдиз фин чун. Салам алейкум, зи райондин ватанэгьлияр. Къе чун акъвазнавай территория чи Сийидрин куьгьне хуьр алай территория. И территория иляй гатӀунна, и территория, и гуьне, ибур полностью инал алай тир куьгьне Сийидрин хуьр. Сийидрин хуьр переселяться хьанвайди я, заз чидайвал, 1946 лагьай йисуз, вот, исятда цӀийи хуьр тешкилнавай чкадал. И хуьрел инал са хтай вахтунда са шейни аламачир, вот, и аламай са мискӀин тир. Ва зи фикирдиз атана, залан за зи бубаяр, зи хуьруьнбурун чӀехи бубаяр, дидеяр кечмиш хьана амай и сурара, вот, и мискӀин гъиле кьуна, им восстановитьна, и хуьрел гъил алаз килигна, и территория михьна, площадка авуна, вот, и кӀаник и чкадал са летний беседка авуна, заз кӀанзава инал акӀурна емишдин тарар, вот, ципӀефдин, хатругьдин, лезги чӀипӀинийрин тарар са багъ кутуна, инал алай куьгьне сурар, я агъа рекьин кӀаник патав авайбурни, ибурни, виневбурни куьгьне сурар я чи диде-бубайрин, и сурарни кӀевна, и порядок ийиз. И полностью и территория сносить ийиз кӀанзава заз, инихъ галай, ибур ровный площадка жедайвал, хуьруьнбуруз атана, са машин акъваздай стоянка жедайвал. Чан Аллагь, заз фикир ава, и Чайдаровихъ галаз вопрос решатьна, абуруз инал подстанция ала, экуьнихъ хкиз. Чайдаровриз исятда намеренияр ава, проект ава водоочистной сооруженияриз. Цумур хуьр алачилай чкалай цава авайди я. Белки гуьнедай агъуз чна ядни хкин иниз. Къе алатӀана, белки жегьилри иниз хтана, бубайрин хуьр лагьана, хуьр кутаз. Ну, зи мненияр гьахьтинбур я, зи решениярни гьахьтинбур я, заз куьмекар авазва, захъ галаз северда авай гадаяр ава, захъ галаз кӀвалахзава, гьа гадайри куьмекар ийизва постоянно, вири патарихъай. Хуьре кӀвалахиз хьана хьайитӀани, общественный кӀвалахриз хьана хьайитӀани, постоянно жуваз куьмек ийизва, гьа жувахъ галаз северда кӀвалахзавай гадайри. И мискӀиндик аламатир са цлар, ибур чна восстановить хъувуна, эцигна, ахпа къав яна чна иниз. Мус гъиле кьурди и кӀвалах? И кӀвалахар са йис чна гъиле кьуна. Вот са йис гъиле кьуна. Вот гила за иниз фундамент янава, фундамент яна, заз инал ийиз кӀанзава навесар. Навес. И Г-образно навесар, вот. Аллагьди гана хьайитӀа, мартдиз чна и кӀвалах гъиле кьада, шлакоблокар чаз авазва, ахпа и кӀвалахар вири ийизвай кӀвалахар чаз гьа и чкадин къванцикай ийиз кӀанзава. Вот, и чи бубайрин. Чкайрал алазма къванер? Къванер хкуднавайди, ингье къванер хкуднавайди я, ингье къванер, инал ала, атӀанал ала, ингье анал хкуднавай къванер ава. Аллагьди чан сагъвал гана и йикъара, жувахъ галаз северда авай гадайри кӀвалахзава, гьабуру хкидайди къванер инал, устӀардиз регьят жедайвал, мартдиз чна стройка гатӀуниз кӀанзава чаз. Куь Виликан хуьре гьикьван кӀвалер ава, гьикьван жемятар аватӀа, за чиз куь Где-то тарихдал, са тарихдал за чидайвал са 70 хозяйство авазва хуьре. Вот переселяться хьайи вахтунда. Гьа девирдиз килигайла, еке хуьр я. Я, тир еке хуьр тир. Ахпа чи хуьряй гзафбур эвичӀна, где-то са 15 хозяйство хьанва, ана совхоз Герейханова. Вот, исятда гьабур аялрикай, вот, гьаниз эвичӀна, ахпа маса патара хуьрера эвичӀайбурни хьана и чи хуьряй, вот. Вот чи хуьруьзни хтайбурни ава, маса хуьрерай хтайбурни ава. Нариман стха, куь хуьруьнвияр, хуьруьн тарихда, райондин тарихда гьакӀ вичи чпи гел тунвай ксар ихьтин агъсакъалар, гьабур рикӀел хкажзава чиз, пис жедачир. Ну, хуьруьн агъсакъалар, гел турбур, чи хуьре ахьтин виликдай ихьтин чӀехи кӀелнавай чи хуьре Исаевра авай Муса, ам доктор тир, профессор физматематических наук, вот, да, пединститут, вот, преподавать авурди я. Ахпа исятда чи хуьре гзаф ава ахьтин кӀвалахнавай, кӀелдик квай инсанар, нефтяникар гзаф ава. Чи хуьруьн Гуьтуьменда кӀвалахзава, преподаватзава сопромат Давудов Абдурагьима, чпин проектный институтни ава, вот, хъсан кӀвалахрив ква. Ахпа чи хуьре хъсан исятда спортсменар авазва, и чемпионар Россиядин, чемпионар Европадин, чемпионар мира хьайи спортсменар ава. Ва хуьре гзаф офицерар ава, служитзавай чи гьукуматдиз. Хуьр гзаф вилик фена, развитие авазва хуьре. Куь ихьтин фикирар куьне инал чаз раижна, сифте камар арадал хкиз кӀанзава квез. Зи намерение я, зи намерение къе алатӀана бубайри яшамиш хьайи чилер, гьа иниз хтана, кӀвал арадал атана, дальше развивать жеда. Хуьруьнвийри, чи райондин руководство чаз аквазва, къе Лацис Абидиновични чахъ галазва, квез куьмек гузвайди аквазва. Зун икьван кӀватӀ хьана, до этого времени зун обращаться хьаначир администрациядихъ галаз. За жувахъ галаз кӀвалахзавай гадайрихъ галаз и кӀвалахар кьиле кьунва. Ва единственный са кӀвалах жув патал, инихъ хтай вахтунда ахьтин вопросар жезва заз аку, абуруз я зунни чизвач, я заз гьабурни чизвач, абуруз, ну, пататай инсан, абуруз гила заз вахт хьана, яб гана, зун хьтинбур абур кьилик йикъа, наверно, вишералди инсанар къвезва. ГьакӀ хьайи вахтунда вичи проблемаяр гваз. Ахьтин, заз ихьтин проблема авачир, проблема авачир, ма гила там финансовый рекьяй, например, куьмекдин рекьяй, заз проблема авачир. Ну, единственный гила заз кӀанзава, и чка оформить авур вахтунда, например, чи Нариман Шамсудиновича, зи тӀвар стхади, вот, вичик ваз жеда са внимание гана, им мискӀин я, и мискӀиндихъ галай и территория, пример, садазни, например, гун тахьана. Вучиз хьана хьайитӀа, пока сада чил оформить хьана хьайитӀа, хуьруьгбур гвай инал къвез жедач. Вот и территория заз амукьна кӀанзава хуьр яз. Вот. Ахпа гзаф жегьилриз шад хьанва, гьабуру вот довольный я, и кӀвалах гъиле кьун чна, абуру лугьузва чаз фидай са ацукьдай, са ял ядай чка жезва. Вот, абур постоянно гатуз хтай вахтунда инал къвезва. Са транспортдикай любой погодадиз инал рехъ авазва чаз къведай. Вот, ахьтин проблема авач. И куьне ийизвай и кар, гьелбетда, тарифуниз, масадаз меслят къалурунихъ лайихлу кар я. И хуьрер арадал хкун. Исятда чи районда 10-далай виниз хуьрер ава ахьтин. ЧкӀанвай хуьрер амач, саки амач лагьай жеда. Гьа и хуьрер чи райондин, чи Лезгистандин, чи Дагъустандин тарих я. Ина агъзур йисаралди инсанар яшамиш хьана, чи бубайрин тарихар кхьенвайбур. Эгер ина хуьр хьана, кӀвал хьана, са вуч ятӀани арадал хьайила ахьтин лишанлу чка, ахтармишзавай ксари, алимри гьабур ахтармишда, рикӀел хкида, са вуч ятӀани чаз тийижир ихьтин лугьудайвал белые пятна тарихдин, гьабур арадиз къвез чаз тийижир тӀварарни малум хъжеда. Чи лезги хуьрер гзаф ава. Ну, переселяться хьана куьгьне хуьрер. А муькуь райондиз, Дагъустандиз килигай вахтунда, дальше килигайла, Лакский районда, Аварский районра гьана хуьрер гзаф ама. Амазма. Абур гзаф хуьрер ама, гьабур чпи хуьрер гадарнавач. Вот и кӀвалах зи рикӀиз аваз гзаф вахт тир. Гзаф вахтара и гъиле кьуна, и кӀвалах аваз, вот, ну, гьахьтин са югъ Аллагьди заз къалурна, вот, гъиле кьуна, и кӀвалахар вилик фидай, вот. И гъала вилик фини, зун яваш-яваш кӀвалахар, ихьтин четинвал чаз авач. Нариман стха, исятда чаз куьне куь акунралди, куь кьатӀунрал чаз и чун алай тӀебиат, чаз куьне лагьана кӀанзава, чаз аквазва ина къвезвай шегьре рехъ, Цмурдал физвай рехъ я. Цийиз туькӀуьр хъувуна, и фермаяр, и кьвалар, и дагълар, гьабур квез чиз хьана хьайитӀа тӀварар, рикӀел. И территорияда исятда им ферма авайди, им зи хуьруьгуь я. Вот. Ада вичиз зегьметдалди, инал чӀуру вичи мал хуьзва. Вот. Гьабурухъ галаз ам къвез инал чахъ галаз ихтилатарни ийизва. Заз кӀанзава Нариман Шамсудиновича ахьтин са куьмек хьанатӀа, гзаф жегьилриз кӀанзава, хуьруьнбуруз кӀанзава, свободный вахт хьайи вахтунда, белки чпизни са хозяйство ахъайиз, чпиз желанияр авайбур ава. Инал виликдай алай тир чӀехи ферма. Ферма авай тир. Ина 400-500 диде-хипер, кӀелер хаз, чи бубаяр инал хьанвайди. И агъа, ина за гьикӀ лугьузва, чарху кьегьал са чка ава. Гьа вахтунда, вот, бубайрин вахтунда гьанани ферма авайди я лда, лабагрин. Вот. И перевалдилай атӀа куьн чи ЦӀийи хуьруьн, гьана маларин ферма авайди я лда. Вот. Желание авай гадаяр авазва, ахьтин кӀвалах гъиле кьуна, кьил кутуна кӀвалахиз кӀанзава. Гила администрациядин куьмек ганатӀа, вучиз и территорияда, пожалуйста, ваз ина 500 мални хуьз жезва. Вот. КӀандатӀа лапагар хуьз жезва, лапагар хуьз жезва. Са куьмек ганатӀа, зани кьил кутада, за гважда куьмекарни гуда жегьилриз развиваться жез. ХьанатӀа пис тушир. И мискӀиндикай вуч лугьуз жеда, гьадан тарихдикай авани ахьтин делилар? И мискӀин зун аял вахтара, ибур вири цазвай къацар тир, никӀер тир, къуьл цазвай. Зун аял тир вахтунда и мискӀиндал къавун аламай тир, и мискӀиндин къвалахъ инал хатурухъди тарар алай тир. Зун аял яз чна ина векь ягъизвай тир, за стхади, хуьруьнбури, зун аял яз и хатурух тарариз, хатуру тар нез къведай тир. Вот, и постепенно, постепенно, 56-й годдилай кьван вахтар фена. Им чкӀана, ахпа ина мискӀиндал атӀанал надписар алай къвалал, ахпа гьа и надписар алай къван цел кхьенва 1910 лагьай йис. Ну, и мискӀинди тарихдал, мискӀинди яшар гзаф я. И къвалал авунвай стройка атӀа къвалахъ галай. И стройка ялдай виликдай зернохранилище. Колхозри. Колхозри. Им ахпа мискӀиндихъ хьиз пристройка. Заз чидай гьалара, 1910 лагьай йисуз, наверное, и хранилище ва и складское помещение, наверное, абур авунвай хьиз кӀанда. Ва мад зи рикӀе са кӀвалах ава, чи хуьруьн жемятдиз и кьве сурарани гьи сур ниди ятӀа, за эверна иниз фекьийриз. И чинани эверна за, ахпа Кьасумхуьрелайни эверна фекьийриз, гьар сура къван гьи сур ни тухумдид ятӀа. Заз как подарок хьиз ийиз кӀанзава хуьруьнбуруз, гьардаз куь родди, чӀехи бубайри сура къван им я лагьана. Вот. Абур за гъайи вахтунда абур гвай кӀелиз хьанач. КӀелиз хьанач, гзаф къванер алай сура, гуьмбетрилай, марфад яна, писанина чир жезмач, ахпа чир жезвайбурни кӀелайбур фарсидал кхьена. КӀелиз хьайибурни хьана. Вот, чизвай буквайралди. Но основной кӀелиз хьана. Иншаллагь, гьам мад кьилиз акъатда. Чаз алай вахтунда мартдин вацра гъиле кьазвай кӀвалахар ава, гьаваяр ачух хьайи вахтунда. Фундамент чаз авазва. И фундаментдилай метрни 20 сантиметрдиз хкажда, ахпа авуна тумбаяр, и патай навесар ийида. И патахъай навесар ийида. Навесар авуна, чил дуьзарна, заливатьна, инал ацу атайбуруз отдыхать, стол, стульяяр гьакӀ эцигда, дакӀарар чаз гьазур я. Вот. Къенепатан кӀвалахарни и черновой къецел алай кӀвалахар куьтягьай вахтунда, къенепатан кӀвалахар чна гъиле кьада. Яни потолокни, агъуна лезги сувагъарни, заз ина вид гьаз кӀанзава, атӀа чи куьгьне бубайрин формадин. Вот. И площадка, им сноситьни хьиз, инал хъсан дуьз площадка жедайвал. Ва хтада пака са кӀвал ийидайда, машин акъвазардай заз, вот, хъсан площадка жеда ина. КӀвалерин харапӀаяр яни амукьай? Ибур, и площадка, им за площадка дуьзрайди и чка. И чка дуьзрайди, рехъ тухудай вахтунда, и площадка дуьзардай вахтунда хьанва. А так аламайбур, атӀабур кӀвалерин харапӀаяр, вот. Ина гзаф къванер хутахна хуьруьнбуру чпиз, кӀвалер эцигдай вахтунда фундаментар авуна. Эцигайбур хьана гьа ина хутахай кӀвалерал, сифте ина хутахиз кӀарас кьван, сифте кӀвалер эцигна. Лацис Абидинович, исятда чаз аквазва чи хуьруьз, чи райондиз мад ихьтин са, лугьудайвал, меценат, чи багъри ерийрихъ рикӀ кузвай кас хтана, чаз аквазва куьнени райондин администрациядин Нариман Шамсудиновичани и кӀвалах хъсандиз кьабулна, и хуьн кутазвайди аквазва. Куь фикирар гьа и кӀвалахдин патахъай ва санлай къачурла гьа ихьтин ксарин тӀварцӀихъ заз чиз квез лугьудай гафар авачиз туш. Чухсагъул, Низамудин стха, гьелбетда авазва. Гьуьрметлу районэгьлияр, къе чун авазва и Сидрин куьгьне еке тарих авай хуьруьн чилел. Алатай девирдин инсанар яшамиш хьана инал, атӀа цӀийи чилел эвичӀнатӀани чпин рикӀ ватандихъ, чпин рикӀ куьгьне хуьруьхъ, куьгьне чӀехи бубайрин сурарихъ кузва. ГьакӀ мад Нариман стхани хтана исятда са шумуд югъ я райондиз, патарал атӀана рикӀ кузва вичин хуьруьхъ, вичин ватандихъ, алахънава вичин къуват кутуна и хуьруьз куьмек гуз. Алай вахтунда квез аквазва башламишна мискӀиндилай, ахпа хуьруьн сурарилай, инал къавар янава, къенепатан кӀвалахар ийизва, ахпа хуьре са шумуд сурар ава, гьар тухумдин вичин сурар ава, гьабур агализ кӀанзава, ахпа вичи ЦӀийи Сидади ихьтин вичин патай ихьтин туна, экверин месэла хьайитӀани, рекьин месэла хьайитӀани, гьаналай сурарин месэла хьайитӀани, вичин патай пай кутаз кӀанзава. Заз икӀ чухсагъул лугьуз кӀанзава, Нариман стха, квез, квехъ агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй. Квез хизандихъни, квехъни, куь кьилел алаз. ГьакӀ мад ийизвай кӀвалахдин Аллагьдин патай суваб авай кӀвалах, сифтени-сифте, ахпа халкь патай. Халкьдизни чирзавайди, аквазвайди. Гьикьван чна вуч лагьайтӀани патарал алаз хьайитӀани, чи райондин эгьлийри гьам Москвада, гьам маса гьукуматда, и Сибирда авайтӀани жуван ватандихъ ялзавайди. И кӀвалахарни чи районда гзаф жезва. Твазвай багълар, эцигзавай школаяр, са шумуд сефер чна абурун тӀварарни кьуна, гьахьтин зурба инсанар инал Цмурдал эцигзавай школа тир, еке дарамат эцигнава. И кӀвалахар вири чи Имам Замудинович Яралиев, ахпа Бабаев Салман Магомедрасулович, Шайдаев Марат Магомедович ва масабур, масабур и куь хьтин инсанар хьайи вахтунда жезвайди. ГьакӀ мад квез еке къуватар гуй, сагъвал гуй, куь фикирар еке тир, генани вини дережадиз агакьарай, гьахьтин и агалкьунарни фий, и фикирар куь виликни фий. Нариман Шамсудиновичани зенг авуна лагьайди, ихьтин кас ава, иштирак ая, Далгат Сулейманович, на кӀвалах лугьузвай тир, гьакӀ мад куь чан сагърай, квез еке чухсагъул. Ахпа чна месэлаяр Нариман Шамсудиновичаз агакьарда. Ахпа гила квез исятда вахт авачиз, мад сефер хтай вахтундани чун атана инал килигна, хуьн кутуна чнани жезвай куьмекни, поддержкани авуна хьиз и кӀвалахар кьиле тухуда. Лацис Абидинович, чи Сийидрин хуьре ава клуб. Авазва. Клубда последний сеферда концерт хьана, последний сеферда кино къалурна, исятда ихьтинбур амач. Хуьруьн аялар ава. Хуьруьн аялар спортзалдиз физва Алидхуьрел, спортзалдиз физва Сардархуьре. Эгер куьне куьмек ганатӀа администрацияди, гьанал кӀвалахзавай зи хуьруьнвияр кӀвалахзавайвал кӀвалах, чпи дальше продолжатьни хъийида, кӀвалах хъийида, чпи рабочий чкаярни куьне сохранятьна. Гьа клубдикай авунатӀа спортзал, завай жедай куьмек, спортинвентарь, Сургутда ава зи хуьруьгуь, вот, гадаяр, хъсан спортсмен гадаяр ава. Гьабурун спортинвентарь жагъурда, зани спортинвентарь жагъурда Нижневартовскида. Вот. Ахпа гьа кӀвалах гъиле кьунайтӀа, заз фикир тир, гзаф хъсан жеда хуьруьн аялриз. Чухсагъул, дуьз фикир я, гьелбетда, ана авазва клуб макан, вири хуьрера ама, гьанани авазва, тӀимил кьван эхиримжи вахтара гьана зайифзава кӀвалах. Гьелбетда, ана куьгьне зданияр я, помещенияр я, ремонт кӀвалахар я, еке такьатар герекзава. Ахпа Сийидрин хуьре гьам цӀийиз хьанвай хуьр яз чаз еке фикирар авайди, Нариман стха. Сад лагьайди школа. Школа ава, къайдада авач. Къайдада авай туш. Ахпа гьелбетда ана чилин месэла ава, гьамани чаз поручение ганвай Нариман Степановича. Всё равно халкьдихъ галаз чна жагъурна чка школа, детсад гьана хуьре жедай. Хуьре школадихъ вичин спортзал хьайитӀани, бязи вахтар жезва, каникулрин вахтар жезва. Гьахьтин къвадай чӀималай вахт, йикъар жезва. Аялар компьютердин кӀане ацукьна, телефон гваз ацукьдачир, абур фена спортзалда заниматься жезва. Хъсан перспективный гадаяр ава. Ва Замудин Ремиханов, Сургутда. Вот, гьадаз заз халу, зани куьмек гуда, давай чна хуьраз иватдай вахтунда жедай спортзал, вот, чна инвентарни жагъурда. Ихьтин гадаяр тӀварар кьур гзаф гадаяр ава, желание аваз, чпи куьмек гуз кӀанзава. Гьа и кӀвалах зи фикирда хъсан тир. Ва дуьз фикир я гьамани, клуб патахъайни, ахпа ам чна согласовать глава райондихъ галаз Нариман Шамсудиновичахъ галаз, ахпа чна гьана лугьуз тир проектный смета, документар вири авуна хьиз, а къенепатӀа гьикӀ ремонт кӀвалах къецела, гьам куь дуьз фикир я. Гьам чна гъиле кьуна хьиз, пакамлай кьулухъ гьам чна чарар гьазурда, адаз бюджетдик кутада, маса предусмотрение кӀвалахар. Чи финансовая поддержкани хуьруьн агьалияр гзаф ава патарал алайбур. Москвада ава, Нижневартовскда ава, Сургутда ава. Гьабуруни ихтилат вегьей вахтунда лугьузва, чна поддержка чна гваз жеда. Чна гваз жеда, вложенияр чнани ийида. Хъсан фикир я. Нариман стха, чухсагъул, чан сагъ хьуй, ви кӀвалер жедайвал шадвал хьуй, ваз мадни еке къуватар гурай. Къе рикӀел атана, иски хуьруьз хтана, на ихьтин кӀвалахар ийизва. Авазва цӀи Сийидрин хуьре авайди фадлай чун чилихъ къекъвезвайди я, школа эцигда лагьана, садикрин документар гьабурни чна гъиле кьунвайди я. Клубдин документар, чилизни, зданидизни, зелёнкаяр, абур документар вири гьазур я. Ана чун Роберт Лазимовичахъ галаз фена гьани гьа клуб ремонт хъийида лагьана чна программадик кутаз кӀанзава, гьа документарни чна авунвайди я, если халкьди разивал гайитӀа спортзал ийиз, чна гьам гьа спортзалдиз икӀ документар гьазуриз. На и кӀвалахар гъиле кьунва, ваз чухсагъул. Нариман стхадихъ галаз зун уже са 13 йис я таниш хьана. Ихтилатар фадлай чна ихтилатар ийизва гьар сеферда ма. Нариман стха, за фикирзава, чи патай, чи чӀехибурун патай ваз еке поддержка жеда, и ви фикирда авай дуьз хиялар кьилиз акъуддайла, чунни къвалав жеда, куьмек ийида. Квез чухсагъул. И амайбурузни икӀ лагьайтӀа жеда, ихьтин халурилай, ихьтин стхайрилай чешне къачуртӀа жеда. Буюр, ша, ая, чун гьазур я чкадал. Квез куьмекар гуз. Квезни чухсагъул, къе атана, куь кӀвалахар туна, инал атана, чаз внимание гузва. Зун гзаф шад я, куьне чаз вахт выделятьна, атана, килигна, куь решенияр, куь планар, куь дальнейшем хуьре чи гьихьтин перспектива жедан, квезни чухсагъул, зун гзаф шад я. Заз фикирзава, хуьруьн жемятни гзаф шад я, вучиз лагьайтӀа къал акъваз дуьнья дегиш жезва. Вот. Гьа вахтунда хуьре ихьтин перспектива хьана, хуьр вилик фена, чи лезги халкь вилик фейила, чун гзаф шад я. Чухсагъул квез. Районэгьлияр, гьуьрметлу ватанэгьлияр, гьихьтин чаз рухваяр аватӀа чи лезги чилихъ рикӀ кузва, чна умуд ийизва гьа ихьтин ксар мад жедайди, цӀийи уьмуьрар, цӀийи ватанриз чеб куьч хьанватӀани, абурун чпин бубайрин ерийрихъ рикӀ кузва. Чун шад я мад сеферда чи районда цӀийи ихьтин кас, цӀийи крарин сагьиб, цӀийи модератор лагьайтӀани жеда, ихьтин пайда хьана, чна адаз еке агалкьунар хьун кӀанзава, вичиз чандин сагъвал, кӀвалахда, вичин юлдашрин арада вини дережайрихъ агакьрай.